COVID-19 i runvennak ding caah zeitindah kan kut thiang te kan i ṭawl lai? Kan i ṭawl tikah a tlawm bik second 20 i ṭawl ding si lai. Cun kan kut a cunglei tiin kan kutdong in kan siapi kan kut karlak cun ka tiang hi ṭawl si lai. Tiin tiin thiang tein i tleuh ṭhan ding. Kan i tleuh dih in khan kan i ṭawl dih in khan towel a thiangmi silole tissue thiangmi in i hnawh ṭhan ding. Hakha Net nih lunglawm tein nan kut kan i tlaih hna. Tutan Hakha Net nih thawng kan rak chim dingmi a tlangpi ka rak chim lai. CNLD le USDP hi ṭangṭi party an si timi kha Thantlang peng party zung rianṭuantu hna santlaih lo a si tiah Pu Van Ni nih a chim. Chin ramkulh independent in palai aa cu dingmi minung 17 an si. Tedim peng le Tonzang peng in 2020 thimnak ah aa zuam ding Hluttaw palai minung 61 an um. 2020 kum Myanmar ram thimnak caah mekuang hngak palek minung 40,000 leng rian an khinh hna lai. Rakhine ram in Chin ramkulh a tlungmi sinah COVID-19 zawtnak hrik an hmuh lo. Falam khuachung mawṭaw cangsual ruangah nu pakhat a nunnak a liam. Myanmar ram chungah COVID-19 zawtnak a ngeimi minung 100 an i chep. An dihlak ah minung 887 an si cang. Kaya ramkulh Chief Minister Al Phawngsu sual an phawtmi cu ramkulh hluttaw palai tam deuh nih an lung a tling. Tualchung thawng ka rak chim lai. CNLD le USDP hi ṭangṭi party an si timi kha Thantlang peng party zung rianṭuantu hna santlaih lo a si tiah Pu Van Ni nih a chim. 2020 kum party tling democracy thimnak ah CNLD le USDP party hna cu ṭangṭi party an si tiah Thantlang peng USDP nih a thanhmi kha zung rianṭuan pawl santlaih lo le tlamtlin lo ruangah a si. CNLD he ṭangṭi kan si lo tiah Thantlang peng USDP party in ramkulh number one ah aa zuam ding Pu Van Ni sin in theih a si. Pu Van Ni nih a pakhatnak ah kanmah USDP party lei santlaih lo le kan thazaang der ruang bik ah a si ko. Khuaca a chuakmi zong kha cherchet in an ṭialmi le an langhtermi a si. Kan hnu party 30 nih thimnak zung ah tonnak ding nawl an halmi cazin ah khan CNLD zong aa tel ve tikah kan naule rianṭuan pawl nih zei tuaktan loin cherhchan in an tuah caah kan i palh biknak kha a si. CNLD he ṭangṭimi kan si timi kong he pehtlai in kanmah USDP lei nih thawng fianternak zong tuah kan i tim cuahmah tiah The Hakha Post ah a chim. Kan hnu nai ramkhel party 30 nih thimnak zung ah i tong kho ding le bia ruah kho ding in ca kan pekmi kha ṭangṭi party si ding le si lo ding pakhat hmanh pehtlaihnak a um lo tiah CNLD lei in Salai Ceu Bik Thawng nih a chim. A pakhatnak ah USDP le CNLD hi ṭangṭi kan si hrimhrim lo. Hi bantuk in thawng dik lo an ṭialmi le an langhtermi kong he pehtlai in an party chairman sin zong ah ca kan kuat lai. A sining loin thawng an thanh caah kanmah lei zong kan thin cu a hang ngai. Kanmah Central Party lei zong nih cathanh kan chuah cang. Hmunhma kan kianh hna. Cun kawi le fa kan si tiin an chim lengmangmi zong kha chim ti lo ding in ralrinnak zong kan pek hna. Cun party 30 ton ding le bia ruah ding kong ah khan USDP party an i tel le tel lo zeihmanh kan thei fawn lo. Cun hihi ṭangṭi party i ton le bia i ruah zong a si fawn lo. Hi kan i tonnak a ruang bik cu thimnak kong he pehtlai in siseh, me pek ding kong he pehtlai in le a dangdang kong ah i chimchawnhnak le bia i ruahnak kan ngeihmi a si ko tiah Salai Ceu Bik Thawng nih The Hakha Post ah a chim. 2020 kum Myanmar ram party tling democracy thimnak ah Chin ramkulh chung USDP party in mehmun hmun 30 le hmun ruk le CNLD lei in mehmun hmun 30 le hmun sarih ah an i zuam lai tiah thawng kan theih. Chin ramkulh independent in palai aa cu dingmi minung 17 an si. Chin ramkulh chung independent in palai aa cu dingmi minung 17 an si tiah Chin ramkulh Election Commission zung nih cathanh a chuah. Chin ramkulh chungah independent in Amyotha Hluttaw palai aa cu dingmi hna cu Hakha peng Amyotha Hluttaw number 12 in Pu Reu Bin, Palawa peng Amyotha Hluttaw number 8 in Pu Ken Tin, Mindat peng Amyotha Hluttaw number 6 in Pu Sawmana le Tonzang peng Amyotha Hluttaw number 3 in Pu Kham Lian Tuang an si. An dihlak Amyotha Hluttaw in palai aa cu dingmi hna minung pali an si tiah kan theih. Chin ramkulh chungah independent in Pyine Hluttaw palai aa cu dingmi hna cu Tedim peng Pyine Hluttaw number 1 Pu Kap Khan Pau, Falam peng Pyine Hluttaw number 1 in Pu Con Kheng, Kanpalet peng Pyine Hluttaw number 1 in Pu Kui Thang, Mindat peng Pyine Hluttaw number 2 in Pu Om Ha, Matupi peng in Pyine Hluttaw number 1 in Pu Thang Cin le Pu Dai Tung, Thantlang peng Pyine Hluttaw number 2 in Pu John Lungthli Tum, Hakha peng Pyine Hluttaw number 1 in Pu Thla Hre le Hakha peng Pyine Hluttaw number 2 in Daw Yang Ṭial hna an si tiah an dihlak minung pakua an si tiah kan theih. Chin ramkulh chungah independent in Pyithu Hluttaw palai aa cu dingmi hna cu Falam peng in Pu Kawl Lian Thang, Matupi peng in Mai Thin Dik, Thantlang peng in Pu Do Khar, Hakha peng in Pu Ngum Mawng hna an si. An dihlak minung pali an si tiah kan theih. Myanmar ram chungah independent in palai aa cu dingmi an dihlak minung 214 an si tiah kan theih. Tedim peng le Tonzang peng in thonghnih kum 20 thimnak ah a zuam ding Hluttaw palai minung 61 an um. Thonghnih kum 20 kum Myanmar ram party tling democracy thimnak caah Tedim peng le Tonzang peng chung lawng in party pasarih le independent in aa zuam dingmi hna tal in Hluttaw palai minung 61 an i zuam lai tiah thawng kan theih. Tedim peng chung thimnak ah aa zuam ding hna hi ZCD, NLD, CNLD, USDP, UBP, Tahsangiah Party le Independent hna an si tiah Tedim peng thimnak zung in kan theih. Cun Tonzang peng chung in aa zuam ding party hna hi Tedim peng i aa zuammi Tahsangiah Party lawng aa zuam lo i party pakhat ZNRT belte aa chap. Tonzang peng chung lawng ah independent in aa zuam ding he tel in Hluttaw palai minung 28 an si tiah Tonzang peng thimnak zung in kan theih. Hi kong he pehtlai in thonghnih pahra in thonghnih hleinga tiang Chin ramkulh cozah minister a rak ṭuan balmi le atu Tonzang peng Amyotha Hluttaw number pathum in aa zuam dingmi USDP party in Pu Cin Lian Pau nih tutan thimnak ah tuah ding le ṭuan ding ka ngeih rih caah kaa zuam ṭhan lai. Teinak ka hmuh bak a si ahcun Tidim le Tonzang peng Mahada Airline ngah khawh ding in kaa zuam lai. A pahnihnak ah Tonzang le Tidim pakhatkhat nih pengkomh ngah khawh ding kaa zuam lai. Cun khuate lam kaa chunh ciami hna zong a si khawh ahcun lungphahmi lam ah ka canter dih lai. Cun kanmah peng hi bing cinnak hmun a si ve caah hihi biatak tein ka doh lai. Bing kan cinmi aiawh ah thingtheitu tam deuh in cinter khawhnak ding a lam ka kawl lai tiah The Hakha Post ah a chim. Tedim peng chung mehmun ning in aa zuam dingmi hna hi Pyithu Hluttaw palai caah minung pasarih, Amyotha Hluttaw number one palai caah minung paruk, Amyotha Hluttaw number two Hluttaw palai caah minung pasarih, Ramkulh Hluttaw number one caah minung paruk le Ramkulh Hluttaw number two caah Hluttaw palai minung paruk an i zuam lai tiah thawng kan theih. Thonghnih kum 20 kum Myanmar ram thimnak hi November thla ni riat ah tuah ding a si. Mei cazin a vi khatnak tiang zong an tar dih cang i Chin ramkulh chung in me a thla kho ding minung 30 le 40 le 2 le 142 kan si tiah theih a si. Tonzang peng Amyotha Hluttaw caah Independent tal in minung pariat, Pyithu Hluttaw caah minung pasarih, Ramkulh Hluttaw number one caah minung pasarih le number two caah minung paruk hna an si tiah thawng kan theih. COVID-19 i runvennak ding caah zeitindah mask ningcang tein kan i ṭet lai timi kha kan rak langhter lai. A bik ah mask kan i ṭet hlan ah hin in kan kut thiang tein kan i ṭawl lai. Kan i ṭawl dih in mask kha a hri tein kan tlaih lai i a color ai theih deuhnak kha a lenglei ah kan chiah lai. Cun ka hahnak kha a cunglei kan chiah lai i Cun ka zawn khan ka zawn te kha kut in tongh lo ding si lai. Cun kan i phoih tikah khan ka zawn hri te lawng khan kan tongh lai i minthur pung ah khan kan hlonh lai. E mask kan i ṭet tiin khan kan kut kha thiang te kan i ṭawl ṭhan lai. Thonghnih kum 20 kum Myanmar ram thimnak caah mekuang hngak palek minung 40,000 leng rian an khinh hna lai. November thla ni riat ah tuah dingmi Myanmar ram thimnak caah mekuang hngaktu ding palek Myanmar ram huap in minung 45,000 rian khinh ding in timhlamhnak an ngei tiah thawng kan theih. Naypyidaw tal in ramṭhen le ramkulh hna tal in mezung an honnak hmun ah rian khinh cio an si lai tiah Myanmar ram palek zung chimphuannak nawlngeitu palek bawi Caw Ti Ha sin in kan theih. Palek bawi Caw Ti Ha nih mekuang hngak palek rian sok a duhmi hna nih mah le ramkulh le ramṭhen chungah min i pek khawh a si. Kum 18 in kum 60 kar minung an si lai. Fimcawnnak lei ah sianglairuun a awngmi hna an si lai. Cun a thau tukmi le a tung a niam tukmi cu a ngah lai lo. Myanmar rammi an si lai tiah palek bawi Caw Ti Ha nih a chim. Mekuang hngak palek caah a sokmi hna hi a ra lai dingmi October thla nikhat in 28 tiang training kan pek hna lai tiah thawng kan theih. Chin ramkulh chung mekuang hngak palek kong he pehtlai in Chin ramkulh palek lutlai sin ah pehtlaihnak kan tuah nain kan pehtlai kho lo. Tainak a si. Rakhine ram in Chin ramkulh a tlungmi sinah COVID-19 zawtnak an hmu lo. Rakhine ram in Chin ramkulh ah a tlungmi minung pakhat le Thailand ram in a tlungmi minung pakhat hna cu an thi an check hna i COVID-19 zawtnak an ngei lo tiah September nikhat ah kan theih. Hi kong he pehtlai in Hakha sii-inn-uk Dr. Mang Biak Kung nih a voikhatnak kan check hna a si. Thailand ram le Rakhine ramkulh Sittwe khua in a tlungmi an si. GTI sianginn ah quarantine a lutmi an si. An pahnih in negative a piah. A hnu check ṭhan ding cu an sining zoh in kan check ṭhan hna lai tiah The Hakha Post ah a chim. GTI facility quarantine ah minung panga an lut chap. Palawa lei in a tlungmi le Rakhine ram lei in a tlungmi deuh an si. Atu lio Hakha khuachung ah facility quarantine a lutmi minung dihlak pasarih an si tiah kan theih. Falam khuachung motor cangsual ruangah nu pakhat a nunnak a liam. Falam khuachung Tlanglo sang Mengkhat phungki sianginn lam August ni 31 zinglei sang ah motor pakhat a cangsual i nu pakhat a nunnak a liam tiah thawng kan theih. Hi kong he pehtlai in Falam khuami pakhat nih motor a cangsual i zinglei sang ah a si. Hi motor cangsual ruangah kum 40 le kum thum upa Pi Mang Hlawn Sung cu a nunnak a liam. Pi Mang Hlawn Sung te hi motorcycle in a kalmi an si. Motor lonh an i timh ah Pi Mang Hlawn Sung te hi an motorcycle ke a nal i cetlak ah an tlu. Cun Pi Mang Hlawn Sung hi motor ke lei ah a va pat i motor nih a rial caah atu bantuk in a nunnak a liam hi a si tiah The Hakha Post ah a chim. Atu bantuk in cangsualnak a chuahnak hmun hi Falam Hauka Luka Tlanglo sang i phungki sianginn lam ah a si. Cun Pi Mang Hlawn Sung hi motor nih a rial caah a tang hi fak ngai in aa khong i sii-inn an phak hnu ah a nunnak a liam tiah kan theih. Kia ramkulh Chief Minister Al Phangsu sual an phawtmi cu ramkulh hluttaw palai tam deuh an lungtling. Kia ramkulh Chief Minister Al Phangsu lunghrin in sual an phawtmi cu Kia ramkulh hluttaw nih methlak in biakhiahnak an tuah i palai tam deuh nih an cohlan caah biatung an chuahpimi cu tlam a tling. Sehthilri hlenh kong le Kia ramkulh vawlei hlenhmi kong he pehtlai in Kia ramkulh Chief Minister Al Phangsu cu ramkulh hluttaw nih sual an puh i chekhlattu nih an chekhlat hnuah hluttaw ah an chuahpi. Cucu September nikhat ah tuahmi hluttaw meeting ah hluttaw speaker nih a rel dih hnuah a thli in me thlaknak an tuah i minung 16 nih an lungtling. Hluttaw meeting ah minung 20 an kai i minung 16 nih an lungtlin caah hluttaw nih a cohlan. Chief Minister Al Phangsu cu Kia Hluttaw palai cheuli ah cheukhat nih 2008 phunghrampi upadi 263 A in sual an puhmi a si. A hlan cozah nih an rak cawkmi seh 18 cu atu ramkulh cozah nih mi a hlenh hna ti le vawlei a duh paoh in a hlenh hna tiah sual phawt a si. 2008 phunghrampi upadi 263 ning ah ramṭhen le ramkulh Chief Minister cu sualpuh an si ahcun Hluttaw palai cheuli ah cheukhat nih min an thut hnu ah Hluttaw Speaker sin ah an chuahpi lai ti a si. Ramkulh nih rian in ngolter ding ah aa tlak an ti ahcun President sin ah an chuahpi lai. Cutikah President nih Chief Minister cu a rian in a dinhter lai tiah 2008 phunghrampi ah a um. Hi kong he aa pehtlaimi minung nih sual an puhmi cu a hmaan lo a ti zongah Hluttaw Speaker sinah an chim lai i Hluttaw Speaker nih President sinah a thanh te lai tiah DVB nih a langhter. Cun a si khawh chung te inn chungah um ding, a leng kan chuah tik zongah mask i ṭet ding, mibu hrial ding, cun pakhat le pakhat kan i chawnhbiak tik zongah kut tlaih lo ding, cun thil kan cawk tik zongah khan peruk hlat in um ding, a leng in kan rak ṭin tik zongah kan kut thiang te i ṭawl ṭhan ding. Tutan Hakha Net kan thawngchimnak cu hi vial in kan ngol rih lai. A zohtu le a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm. Ni hlawn sung ka si. Kan Lairam fing le tlang par vialte ngaihchim lo zan mang tiang kai semnak sunghno ka nu run inn te kha mun ko cheu lai khuazung.